Kolejna rzecz, która mi się kojarzy z wolnością, to chodzenie po górach. Więc kolejna piosenka będzie opowiadać o wędrowaniu z parą. Jaki jest właśnie tytuł tej piosenki? Konkretnie opowiada o moim pierwszym razie, a jeszcze bardziej konkretnie opowiada o moim pierwszym razie w górach, kiedy poszedłem po raz pierwszy sam w góry i jednocześnie pierwszy raz sam w góry w zimę. I bodajże trzeciego dnia okazało się, że natura nieco przerosła moje możliwości i nie miałem siły ani wchodzić, ani schodzić po swoich śladach, więc jedyne co zrobiłem, to zrzuciłem plecak, usiadłem i za pomocą łyżki zjadłem cały słoik dżemu truskawkowego. To był najsmaczniejszy dżem, jaki kiedykolwiek jadłem. Po czym zszedłem do wsi i tam pani, która mnie przenocowała, dała mi trunek gorący, z niego unosiła się para i tak powstała piosenka o wędrowaniu z parą. Woda w butelkach powoli zamarza, zresztą tak zimnej się już nie napijesz. Nos do szalika złośliwie przymarza, srogi ból przypomina, że żyjesz. Każdym nadrzewnym kolejnym znakiem wmawiasz sobie, że cel jest tuż, tuż. Czasem twe zmarznięte nozdrza naruszy potu znajoma dusząca woń. A wraz z nią. Szepcze, dzwoni już po ratunek, lecz wiesz, że gdzieś tam istnieje wśród głodu chatka studencka, w niej wrzący trunek. A z niego. Nasza chatka się nie znalazła, teraz dopiero poczujesz, że...